أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Mes frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pou koumanse, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki, par so faver, li finn fer nou temwagn sa 10 meyer zour de lane la. Pena dout ki sa bann zour la, pou tou bann ki finn konn so valer, finn profite avek li, nou dimann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte de nou bann zefor ki nou finn fer e li pardonn nou bann mankman ki ena. Vreman, se enn tre gran faver ki Allah Rabbul Alamin li fer bann dimoun par fer li temwagn bann meyer zour de so lavi. Dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ti ena de dimoun finn mor. Enn finn mor enn lane apre so kamarad. E selwi ki finn mor enn an avan la, li ti mor dan lesemin d'Allah. Setadir li pe lager dan jihad, li mor dan lesemin d'Allah. E pena dout ki lamor dan lesemin d'Allah, se enn gran ibada. Se enn gran ibada. Se enn parmi bann aksion ki fer enn dimoun li merit gagn jannat. Alor, enn parmi bann sahaba finn fer enn rev, linn trouv ki toulede dimoun pe rant dan jannat, me selman linn trouv ki finn apel sa dimoun ki finn mor enn lamor normal enn an apre, inn apel li avan pou rant dan jannat, answit apre ki finn apel selwi ki finn mor dan lesemin d'Allah. Alor, sa sahaba la, linn trouv sa enn tipe drol. Enn dimoun ki lager dan lesemin d'Allah, inn mor, li rant dan jannat apre kiete? Apre enn dimoun ki finn mor normal. Toulede rant dan jannat, toulede fer bon, me selman, linn trouv sa drol dan lesans ki enn ki mor dan lesemin d'Allah ti sipoze rant dan jannat avan selwi ki finn mor enn lamor normal. Me Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, linn fer bann sahaba konprann enn kiksoz, e sa oumat la osi pou konprann kiksoz. Se ki sa deziem sahaba ki finn mor apre la, linn gagn lokazion viv enn an anplis. Linn gagn lokazion kiete? Viv enn an anplis. Dan enn an anplis la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, eski li pa finn fer tan, tan, tan swalat? Sa, tou sa bann swalat ki li finn fer la. Enn swalat ki faraz, kan ou fer, ou kone ki so valer sa? Si de sunnat fajar, sunnat pa pe koz faraz la, de sunnat fajar, li pli meyer ki sa dunya la, e tou seki li kontenir, me ki ou atann de so de faraz? Ki kalite valer li la? Aster, sa sink fwa swalat obligatwar ki sa dimoun la finn fer, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, eski li pa finn temwagn Ramadan, setadir li pa gagn enn Ramadan anplis, enn Ramadan anplis? Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn enimer tou seki li finn gagne. Me enn an ki traverse, komie bann ibadat anplis ki enn dimoun gagn lokazion pou fer? Alor, atraver sa nouvo sans ki Allah Rabbul Alamin donn nou sak lane pou partisip dan sertenn bann ibadat, nou bizin remersie Allah Rabbul Alamin boukou, e nou bizin dimann Allah ki Allah Subhanahu wa Ta'ala li aksepte sa bann ibadat la de nou par. Vreman, sa bann kiksoz la, so valer, nou konn li kan nou pou zwenn avek Allah Rabbul Alamin le jour du Qiyama. Le jour du Qiyama, vreman, bann dimoun pou kontan kan zot pou trouv zefor ki zot finn fer lor later, so rekonpans ki zot pou gagne avek Allah. Allah Rabbul Alamin, li bien zenere. Allah Rabbul Alamin, li pa pou kit okenn piti, piti aksion ki ou kapav fer, eksepte ki li pou rekonpans ou pou sa. Alor, pena dout ki se enn gran lokazion ki nou remersie Allah Subhanahu wa Ta'ala boukou pou sa faver la, e nou dimann dwa ki Allah Subhanahu wa Ta'ala fer nou zwenn ankor plizier lane kot nou benefisie e avek so Ramadan e avek so 10 premie zour de Dhul Hijja, e ki Allah Subhanahu wa Ta'ala aksepte sa de nou par. Alor, kom leson pou azordi, nou pou koz konsernan Lanvwa Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam etan enn gran faver depi Allah e etan enn gran benediksion depi Allah subhanahu wa ta'ala. Pena dout ki sa ummat la, san Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li ti dan enn lignorans total. Insan ti ariv dan degre pli ba ki kapav lor later. Insan ti ariv dan degre pli ba. Savedir bann dimoun ti desann enn kalite desann ki, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so larive, bann dimoun ti vinn dan pli gran bases ki sa peryod la mem, ti apel sa lepok de jahiliya. Alor, kan Allah Rabbul Alamin, li finn swazir Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, e li finn anvway li dan sa moman la, dan sa plas la, dan sa meyer plas la, dan sa meyer moman, kouma nou ti aprann, Allah subhanahu wa ta'ala, par sa lanvwa la, li finn vers enn gran faver lor limanite. Pa zis lor bann Arab, me lor kisannla? Lor limanite an antie. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "لقد من الله على المؤمنين." Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala finn vers enn gran faver lor bann mu'min, "إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم." Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway enn mesaze parmi zot mem. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn swazir enn anz kom mesaze, me li swazir enn imin parey kouma nou. E sa Rasoul la, sa mesaze la, ki li finn fer? "يتلو عليهم آياته." Li finn resit Allah subhanahu wa ta'ala so verse lor zot. E bann verse ki li finn gagne, bann revelasion ki li finn gagne avek Allah, li'nn resit sa lor bann dimoun. "ويزكيهم", e li finn pirifie zot. Kouma li finn pirifie zot? Li pirifie zot par fer ansegn zot bann bon kiksoz e anpes zot fer bann move kiksoz. Ninport kisannla parmi nou, nou anvi pirifie nou. Kouma nou pirifie nou? Zis nou rant dan saldebin, nou begne, nou sorti, nou fini prop, e nou kontign fer pese? Non. Pirifikasion isi pe koz pirifikasion spiritiel. Malgre ki pirifikasion fizik li inportan, li inportan. Lislam finn met lanfaz, pa met lanfaz? Lislam finn met gran lanfaz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer kone ki at-tahara shatrul iman. Lapropte se lamwatie iman. Lamwatie krwayans se ki? Lapropte. Sa finn montre nou ki kalite valer Lislam finn done lor ki? Lor lapropte. E sa pena dout ladan ki Lislam finn amenn lapropte parmi bann dimoun. Sa dimoun bizin res prop, so lekor bizin prop, so linz bizin prop, so plas, so lanvironnman ki li reste bizin prop. Alor sa, Lislam finn met gran lanfaz lor la. Me finn met osi enn gran lanfaz lor pirifikasion spiritiel. Savedir enn dimoun, so lavi ki amene lor later bizin enn lavi prop. Li bizin amenn enn lavi prop. E li bizin enn leker prop. Li bizin, dan so lavi, tou kiksoz ki bon, li fer, e tou kiksoz ki pa bon, li bizin abstenir. Alor sa, se lansegnman kisannla? Lansegnman sa Rasoul. Sa Rasoul la, li zis ansegn dimoun seki bon. "ويعلمهم الكتاب والحكمة." E li finn ansegn bann dimoun kitab. Kitab, se leliv d'Allah. Koran, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn revel lor li, li pa'nn pran, li gard sa pou li, me li finn ansegn so bann sahaba an premie, parski bann la mem ki ti ar li, li ansegn zot tou seki Allah subhanahu wa ta'ala finn revel lor li depi bann revelasion, "والحكمة", e lasazes. E dapre tafsir, isi hikma, se hadith. Se hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn zot e Koran e Sunna, "وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين." E ki avan sa, zot ti dan enn legarman kler. Enn legarman kler. Savedir, avan larive Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann dimoun ti dan enn legarman extraordiner. Kot zot ti pe touy enn dimoun zis akoz zot ti for, sa mem tou. Pa kapav ena rezon. Zot ti pe kokin bann dimoun, zot ti pe amenn bann lavi pli malprop ki kapav, zis akoz kifer? Akoz seli ki ti pli for ti pe kapav dominn bann ki pli feb. Me kan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn vini, li amenn enn din de verite depi Allah subhanahu wa ta'ala, li sanz sa pep la, li fer sa pep ki ti pli pir la vinn get, vinn le meyer de bann dimoun lor later. E zame pou ena kit zenerasion oubien kit dimoun ki kapav sirpas kisannla? Sirpas sa bann dimoun ki finn amenn iman, finn viv ansam avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, savedir bann sahaba ridwanullah alayhim. Alor, bann sahaba finn vinn bann meyer dimoun apre ki zot ti bann pli pir de bann dimoun. Pa tou. Ena kouma Abu Bakr radiallahu anhu, pena dout ki Allah Rabbul Alamin finn vers gran faver lor li, li osi li ti parmi bann dimoun ki zame finn komet shirk avek Allah. Savedir, li pa ti parey kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, malgre ki pa ti ankor gagn revelasion, me li pa ti pe al kot idol, pou al dimann ar idol. Alor, sitan ti ena bann, zot ti servi zot lintelizans ki Allah finn donn zot, me selman zot pa ti ena okenn gidans. Alor, se par lagidans depi Allah Rabbul Alamin, ki Allah Subhanahu wa Taala finn desann revelasion lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa gidans la ki finn gid bann dimoun pou fer zot kone ki kalite lavi bizin mene lor later. Alor, si enn dimoun li reflesi, ki pli gran faver ki dimoun kapav zwir lor later? Pena okenn faver ki pli gran ki lagidans. Akoz samem ki Allah Subhanahu wa Taala, parmi tou bann kiksoz ki dimoun ena bizin de sa lor later Allah, ki kiksoz ki Allah Subhanahu wa Taala finn fer dimoun dimande regilierman toulezour dan sak rakat namaz? Enn sel kiksoz. Ihdinas siratal mustaqim. Gid nou lor semin la. Lagidans. Lagidans, se samem kiksoz ki pli inportan dan lavi dimoun, akoz sa ki, dan sak rakat, nou dir, ihdinas siratal mustaqim. Gid nou lor semin drwat. Si manze bwar ti pli inportan, si travay ti pli inportan, si madam ti pli inportan, si ninport ki kiksoz ti pli inportan, Allah Subhanahu wa Taala ti pou montre nou pou dimann. Sa dan namaz, nou dir, Allahumma rzuqna, koumsa. Allahumma zawwijna, koumsa. Hein? Oh Allah, donn nou manze bwar, oh Allah, marye nou. Si sa ti pli inportan, sa nou ti pou dimande. Me tousala, li inportan, nou pa bizin dir li pa inportan, me selman, pli inportan ki tousala, se lagidans. Alor, nou bizin rezwir enn gran kontantman o fon de nou leker, par ki? Par larive Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam lor sa later. Savedir, zis so lanvwa, se enn gran benediksion e se enn gran pitie de lapar d'Allah. E Allah Subhanahu wa Taala, kan finn anvway Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah pa'nn anvway Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou konplik lavi dimoun lor later. Allah Subhanahu wa Taala pa'nn anvway Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou, pa dir zis, pa dir anpes nou fer bann kiksoz, blok nou, hein, kouma boukou bann dimoun krwar ki kan pratik Lislam, savedir la nou pe al, pa dir, rant mwa dan enn prizon, nanye pa pou gagn drwa fer. Non, li pa koumsa, ditou li pa koumsa. Wi, bann move kiksoz, sa anpese. Me bann bon kiksoz dan Lislam, zame Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn anpes dimoun fer bann bon kiksoz, bann bon kiksoz. Se bann move kiksoz ki finn anpese. Wi, si ou ti enn dimoun ki ou ti plonze dan bann move, me kan ou pou rant dan Lislam, otomatikman pou dir ou, sa bann move la selman, apartir ki ou rant dan Lislam, ki pou dir ou fer? Kontigne oubien pa kontigne? Pa pou gagn drwa, pa pou kapav kontigne amenn bann move lavi. Sa bann move la, savedir pou tou dimoun, li pa bon sa. Alor, mem, pa dir enn dimoun, li, pa dir li marye, li pa marye, li zenn, li pa zenn, pou tou dimoun, sa, li pa korek, akoz sa ki Allah Subhanahu wa Taala finn anpes bann kiksoz ki pa bon, inn fer sa vinn haram, inn fer sa vinn ilisit. Sinon, kan ou get bann kiksoz ki bon, Allah Subhanahu wa Taala finn permet nou, pa'nn permet nou. Tou kiksoz ki bon permet, se zis bann kiksoz ki pa bon ki Allah finn anpese. Alor, Allah Subhanahu wa Taala, ofet, li anvway Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kom enn pitie. Li dir, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Mo pa finn anvway twa, o Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, exsepte kom enn pitie pou kisannla? Lil alamin, pou kisannla? Pou limanite an antie, pou tou seki existe. So djinn, so zanimo, so insek, pou tou seki existe, Allah Subhanahu wa Taala finn anvway sa Rasoul la kom enn pitie pou limanite an antie. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, depi tipti mem, enn fwa li ti an vwayaz ansam avek so tsatsa. Zot kone Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li mor mem, li ne mem, so papa ti fini mor, li ne kom enn orfelin. Linn res ar so dada, ki ti pran so sarz. Answit, so dada osi finn fini mor, dan tipti mem, e linn vinn sou responsabilite de so tchatcha Abu Talib. Alor, so tchatcha, kan so neve pe grandi, kan linn ariv enn laz inpe gran, li koumans konpran, linn koumans, vedir, antrenn li, li pans, vedir, li koumans antrenn li pou fer biznes. Kifer sa? Parski bann abitan Makka, Allah Rabbul Alamin finn vers enn gran faver lor zot. Ki faver Allah finn verse lor zot? Allah Subhanahu wa Ta'ala, kan li finn protez so lakaz par detrir Abraha avek so larme ki ti vinn pou kraz Kaaba, tou dimoun antie, tou bann Arab, zot inn koumans respekte kisannla? Respekte bann abitan Makka. Pa zis respekte, per zot tou. Ki kalite lafreyer? Savedir per, atansion, si fer zot ki ditor, alor, parey kouma Allah ti kraz Abraha ek so larme, finn detrir zot, atansion, zot si zot gagn, gete, zot gagn malediksion Allah. Alor, sa finn vinn, kouma dir, enn gran sekirite pou zot, kot kan zot sorti avek zot bann lartik lor dezer, e ki lontan, kan sorti lor dezer, ti ena boukou voler. Me kan zot, zot pe sorti, zot pe traverse, tou voler respekte zot. Se zot sorti an sekirite, zot retourne an sekirite. Savedir, sa finn ed pou ki zot pran lartik dan lesid, zot amenn dan lenor, zot pran lartik lenor, zot amenn dan lesid. De lamem ki zot pe fer de gran vwayaz. Dan lete, akoz fer so, ki zot fer? Zot mont dan lenor, dan Sham, dan Lasiri. Parski Lasiri, si ou al laba dan liver, lanez. Fer extra, extra fre. Alor zot swazir lete pou al dan lenor, lerla dan liver, zot desann dan lesid. Parski dan lesid, dan lete fer extra, extra so dan Yemen. Sa fer extra, extra so dan lete. Tandis dan liver, letan inpe pli korek, parski pli ou desann anba avek ekwater, li pli so. Alor, zot ti pe pran bann lartik dan Yemen, zot amenn dan Makka osi, zot servi, e zot pran bann lartik la, zot amenn dan Lasiri pou vande. Zot pran lartik dan Lasiri, zot amenn dan Makka osi, pou bann abitan Makka servi, bann Arab dan Larabi servi, e zot desann li dan Yemen osi. Alor, sa se enn gran faver ki Allah Subhanahu wa Ta'ala finn fer lor kisannla? Lor bann abitan Makka. E kan nou pe dir dan Lasiri, pa zis lartik, mem manze, bwar. Makka, ki ena dan Makka? Apar dezer, ena kiksoz? Apar montagn avek dezer, ena kiksoz dan Makka? Pena nanye dan Makka. Me kot zot gagn manze, bwar? Allah Subhanahu wa Ta'ala, atraver sa, bann vwayaz ki zot fer, de gran vwayaz la, zot gagn e bann nouritir dan lenor e bann nouritir dan lesid. Zot pe gagn toulede. E zot pe gagn li an abondans, zot amene, zot fer bann tranzaksion. Alor, sa tchatcha la, depi tipti mem, linn koumans antrenn so neve. Alor, kan linn pran Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki ti ankor tipti, pa ankor vinn profet la, li ankor tipti la, li pa ankor vinn profet, linn amenn li lor vwayaz, ti ena enn mwann ki zame li ti pe pran kont bann Arab, li. Kan bann Arab ti pe traverse, li ti pe angaz li dan so ibadat, zame li ti pran bann la kont. Me sa fwa la, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansam avek zot, sa mwann la ki finn fer, kouma raporte par Abu Mousa, li dir, le mwann Bahira finn koumans rant parmi bann la ziska ki li finn vini, li finn trap lame Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e li finn dir avek tou bann ki ti prezan, li dir, sa garson la, li pou vinn le sef de liniver. Sa garson la, la, li pou vinn le sef de liniver. Li dir, sa garson la, li pou vinn le mesaze de Rab de bann liniver, ki Allah pou anvway li kom enn rahmat pou liniver. Setadir, li pa ankor vinn profet la, me selman dan bann liv avan, kouma nou dir, ena boukou informasion konsernan sa la, konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ena dan sira mansione ki Bahira, kouma li finn rekonet sa la? Li finn rekonet Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kan li trouv bann pie pe fer, pe prosterne divan li. Alor, ena dir, kan li pe marse, bann niaz kouver. Alor, ena plizier bann riwaya ki montre ki Ti ena bann sign ki kan sa mwann la finn trouve, linn gete, li finn rekonet ki sa se kisannla. Sa se Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam, ki mansione, ki pou vini la. Alor, linn fini predir konsernan Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, ki kalite profet, Allah inn mansionn sa mem dan bann liv, avan ki li rahmatan lil alamin. Li enn pitie pou limanite an antie. A lokazion lager Hunain, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti dir avek bann Ansar, bann Ansar se bann ki res dan Madina, ki zot finn ed bann ki finn fer hijra depi Makka, finn vinn res dan Madina, inn ed zot, alor apel zot bann Ansar. Ansar vedir bann ki finn ede. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dir avek bann Ansar, "O bann Ansar, eski mo pa finn trouv zot dan legarman e Allah finn gid zot atraver mwa?" Savedir, avan larive Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann Arab, ki zot ti ete? Bann egare, pa pe kone ki kalite lavi bizin mene. Alor, zot pa kone ki bizin swiv. Zot ti bann egare. Avek larive Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot konn ki bizin fer lor later, ki zot rol lor later, kisannla bizin adore, kouma bizin adore, tousa zot kone atraver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer zot rapel konsernan sa faver ki Allah finn verse lor zot atraver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Answit, li dir, zot ti divize, savedir bann Arab dan Madina, zot ti enn kalite divize ki zot ti pe lager, enn lager de zenerasion an zenerasion, inn kontigne, enn lager, inn ale koumsa. Se fodre kan Lislam finn vini, lerla ki finn met fin avek sa lager. E li finn reini zot par mwa, se par Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so larive ki finn ena bann dimoun finn ini lor laverite ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vinn avek sa. Zot ti pov, zot ti bann dimoun, bann Arab, zot ti bann dimoun ki pov, bann abitan Makka, ti ena, e avek biznes ki zot ti pe fer, zot ti ase korek, eze. Me bann abitan Madina, zot pena gran soz. Alor zot ti pov, e Allah finn anrisi zot par mwa, savedir atraver larive Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan zot finn partisip dan jihad, alor zot konkerir boukou plas, zot gagn boukou rises. Zot gagn boukou rises par permision Allah subhanahu wa ta'ala, sirtou tou sa bann Zwif ki ti ena dan Madina la, zot tou finn kas zot pak avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e finalman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vink zot tou. E tou sa bann, zot rises finn vinn pou sa la. Zot rises finn vinn pou bann mizilman. Alor, atraver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, get kouma barakat, benediksion finn vinn dan lavi de bann sahaba. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou, pe montre bann Ansar, faver Allah Rabbul Alamin lor zot atraver so veni, kan zot trap so sunnat for, alor pa zis amenn iman lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apre tou seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ordone nou pa fer, tou seki inn anpese nou kontign fer. Non. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pou vinn enn benediksion dan nou lavi kan nou pratik so sunna. Kan nou pratik so sunna, samem pou vinn lakoz pou anlev divizion parmi bann mizilman. Zordi, boukou dimoun kontan ki vedir bann mousalman ini. Me kouma mousalman pou ini? Eski mousalman kapav ini lor bann bida, lor bann inovasion? Oubien dimoun mousalman pou ini lor sunna? Lor ki mousalman pou ini? Alor, si tou mousalman vremem zot anvi ini, ki zot bizin fer? Retourn ver sunna. Nou tou nou pratik sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kouma bizin, otomatikman nou ale. Si tou dimoun, zot dakor pou ini lor sunna. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn ansegn nou pou ador kisannla? Allah tousel. Dan bann moman difisil, kisannla nou bizin gete? Al get li oubien al get Allah? Al get Allah. Me si tou mousalman vremem retourn ver sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan tou laspe de nou lavi, otomatikman nou pou ini, nou pa pou ini. Me ki problem pou ena si tou mousalman ador zis Allah e ador Allah subhanahu wa ta'ala dapre lansegnman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Ki problem pou ena ant bann dimoun? Pa pou ena okenn problem. Kan ena problem parmi bann mizilman? Kan sannla li pe konpran kouma li oule, oubien kouma so dada inn montre, kouma so bann maulana inn montre, be, li pe pratik enn lign ot ki seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn pratike, li normal lerla ki pou arive. Li normal pou ena divizion, pa pou ena divizion. Li normal pou ena divizion. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan sa hadis la, ena enn hadis ki trouv dan Sahih Bukhari, li met li kler ki bann sahaba ti divize E atraver swiv sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki inn arive? Allah finn inir. Allah finn inir zot. Bann sahaba ridwanullah alayhim, zot ti bann egare. Atraver swiv sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot gagn laki? Zot gagn lagidans. Bann sahaba ridwanullah alayhim, zot ti bann dimoun ki ti mizer. Atraver swiv sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah finn anrisi zot. Savedir, zot gagn dunya, zot gagn axirat zis avek ki ete? Avek swiv sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kouma bizin. Alor, pena dout ki ninport kisannla ki swiv sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan so lavi an antie. Pa zis kouma boukou bann dimoun, kan koz maryaz, la bann zom kone, wa, sunna marye kat madam. Sa la li kone sunna. Pa zis sa ki fer, pa zis sa kalite sunna la ki nou bizin kone dan nou lavi. Nou bizin konn tou sunna. E nou bizin sey fer zefor pratik tou sunna ki nou kapav. Pena personn parmi nou ki pou kapav pratik tou sunna. Pa exist sa. Ena kikenn ki kapav pratik tou sunna? Inposib. Personn pa pou kapav pratik tou sunna. Pratik tou sunna, vedir tou seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer dan so lavi, ou fer tou. Kot kapav fer? Personn pa pou kapav fer. Enn kar si pa sir pou kapav fer, enn diziem si pa sir pou kapav fer. Me selman, a okenn moman, nou pa gagn drwa souzestim noumem, nou dir, "Mwa pa kapav, mwa pa kapav," me non, pa kapav. Fer zefor, tou seki ou kone, tou seki ou pe aprann, dousman, dousman, kouma ou kone Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn tel zafer, ki ou bizin fer? Fer zefor, koumans fer li, koumans pratik li. Kan ou fer ou zanfan pratik li, fer ou madam pratik li, fer tou bann dimoun ki ou kone, bann kamarad, koumans pratik li. Alor, dousman, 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 lerla, ou azout bann sunna dan ou lavi, ou pou trouve kouma dousman, dousman, Allah subhanahu wa ta'ala koumans tir ou depi dan bann legarman, amenn ou ver lagidans, kouma Allah subhanahu wa ta'ala, li koumans inir bann leker lor laverite, e kouma Allah subhanahu wa ta'ala, limem fasilit ou dunya. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ya ayyuhan nas, innama ana rahmatun muhdatun." O bann dimoun, sertennman, mo enn pitie de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala pou ver zot, ki Allah finn donn zot an kado. Enn kado ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, ki apel sa non Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Enn gran kado sa, ki Allah finn vers so faver lor nou, par donn nou sa profet la, parski atraver sa profet la, so lansegnman, kan nou swiv so lansegnman, ladan ki ena nou reisit e dan dunya, e dan kabar, e dan axirat. Raporte par Aisha radiyallahu anha, li dir, kan mo finn trouv lemesaze d'Allah an bonn imer, get sa madam intelizan la. Li dir, kan li finn trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so mood bon. Ay, alor, mo finn dir li, "O mesaze d'Allah, fer dwa pou mwa." Savedir, li profit enn lokazion, kan li trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki ete an bonn imer, alor la, li profit lokazion, la, li dimann kiksoz, alor, tou bann madam ki intelizan, kan zot dimann misie kiksoz, kan misie fek sorti travay, inn fatige, li ankor, on va dire, ena sa stres travay la lor li, kouma li rantre, "Aste tel zafer pou mwa gate." Ale, la, gate pa rantre la. La, bizin, on va dire, les li kalme, les li retir so stres travay. Kan li finn rerant dan mood korek, li koumans, on va dire, sourir, li koumans tou. La, aster, ou bizin net pas travay la, li pou pase. Alor, Aisha radiyallahu anha, pena dout ki enn tifi bien intelizan, hein. Si ou lir listwar Aisha radiyallahu anha, so bann moman, li ti intelizan, li ti brav, extra brav. Hein, zordi zour, si nou pran enn tifi, nou met lor dezer tousel, ki arive sa? Ki arive? Hein? Mo krwar li, sitan li per, li mor tou. Aisha radiyallahu anha, la, tou bann ki ti lor vwayaz ansam avek li, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam tou, kit li lor dezer tousel. Ki li fer? Dir mwa ki li fer? Fer mwa ki li fer? Hein? Li dormi. Aswar, sete, li ti al fer so bezwin, karavann inn bouze, inn ale. Li vini, li pa trouv karavann. Bann la inn kit li, li ale. Ki li fer? Li koumans kriye, plore. Li dormi. Parski aswar la, li dormi. Ena ki tifi, de nos jours, kit li lor dezer tousel, li dormi la. Nou pran bann zom ki ena, bann zenes ki ena zordi zour la. Nou met zot lor dezer tousel, dormi, zot asize, zot plore, zot asize, zot plore. Get ki kalite brav li ti, brav. Bann la kit li, li ale. Me bann la bizin vinn rod li. Li dormi trankil. Sa kalite madam la sete. E pa bizin dir ou kote ibadat, pena dout ki Aisha radiyallahu anha, li ti enn madam ki ti ranpli avek ibadat, e parmi bann Madam ki finn raport pli boukou hadis depi Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, sete Aisha radiyallahu anha, enn gran alima, kot tou bann sahaba, kan gagn difikilte, pa'nn konpran sertin bann kiksoz dan din, zot pe retourn ver sa la, ver Aisha radiyallahu anha. Alor, li dir, "O Rasoulillah, fer dwa pou mwa." Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dimann dwa pou li, li dir, "Allahummaghfir li Aisha ma taqaddama min dhanbiha wa ma ta'akhkhar." O Allah, pardonn Aisha pou tou bann pese ki linn kapav fer avan e apre. "Ma asarrat wa ma a'lanat", tou bann ki linn kapav fer an kasiet oubien linn fer an piblik. Setadir, li anglob ki tou pese ki kapav existe. Alor, kan Aisha radiyallahu anha finn tann ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dimann enn dwa parey pou li, ki Allah pardonn li tou bann pese avan e apre, seki linn fer an kasiet oubien an piblik, ki anglob tou so bann pese, alor linn koumans riye, linn kontan, linn koumans riye, li ti asize, linn riye, riye ziska ki so latet finn bese, finn rant dan so ziron, setadir dan so lazam. Wi, parfwa kan ou pe riye, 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 ziska ki linn kouv li net. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Eski mo dwa ki mo finn fer, finn fer twa kontan? Sa dwa ki mo'nn fer la, inn fer twa kontan?" Alor, Aisha radiyallahu anha, li dir, "Kouma eski ou dwa pa fer mwa kontan? Kouma eski sa dwa ki ou'nn dimande la, kapav pa fer mwa kontan?" Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Serman lor Allah, sa dwa la, sa dwa ki mo finn fer pou twa la, sa se dwa ki mo fer pou mo oummat dan sak namaz." Get nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, toulezour, dan sak namaz ki linn fer, linn dimann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala pou sa la, pou mwa, pou ou, pou nou mama, papa, nou dada, dadi, pou bann zanfan ki pou vini parmi bann ki, tou bann ki pou form parti dan oummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki kalite sa Rasoul la kontan nou? Ki kalite nou bizin rezwir la, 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 la? Ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fini dimann dwa pou nou avan mem nou vinn lor later. Sa Rasoul la ti pe gagn traka so oummat plis ki limem. Sa kalite Rasoul la ki Allah finn anvway pou bann dimoun. Alor, ena kikenn ki kapav ena pli pitie pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki sa oummat, pou sa oummat la? Ena kikenn? Pena personn. Pena dout ki Allah Rabbul Alamin, so pitie sa inkonparab ant kreatir avek Kreater. Allah Kreater li. Pa kapav konpare. Nou pe koz kreatir la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam enn kreatir. Sa pa enn kreatir ki pli kontan bann dimoun? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me selman, malgre ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn kontan nou pli boukou, alor so lansegnman ki li finn amene, ena bann kiksoz ki li ordonn nou pou fer, ki ena dibien pou nou ladan, ena bann kiksoz ki li anpes nou, e ladan osi ena dibien pou nou. Me selman, li res ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna Allaha lam yab'athni mu'annita." Allah pa finn anvway mwa pou met difikilte lor bann dimoun. "Wala muta'annita", oubien pou vinn met difikilte lor dimoun. Sa limem li pa enn difikilte, ni li pou vinn met difikilte lor dimoun. "Walakin ba'athani", me selman Allah finn anvway mwa, sa rezon ki fer Allah inn anvway li, "mu'alliman", linn anvway li kom enn ansegnan, "muyassiran", ki pou fasilit bann kiksoz, pou fer bann kiksoz vinn fasil. Sa de rezon ki Allah finn anvway li. Enn, mu'alliman, pou vinn kom enn ansegnan. Sa kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam enn ansegnan, nou ki nou bizin vini? Nou, nou bizin vinn zelev. Akoz sa ki li extrememan inportan pou ki toultan nou aprann konsernan nou din. Aprann konsernan nou din, se enn lobligasion, se pa enn opsion. Zordi zour, boukou dimoun inn pran sa kom enn opsion. Akoz samem ki dimoun pe res jahil pe ale mem. Zot pe zis pratik kiksoz ki toultan zot trap tande, trap trouve. Zot pa pe pratik kiksoz ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Si tou aksion, tou ibadat ki nou fer, avan nou fer li, nou poz lakestion, eski Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn fer sa? Eski bann sahaba ridwanullah alayhim finn fer sa? Kan nou gagn larepons, wi, vreman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer sa, vreman bann sahaba finn fer sa, lerla nou kontign fer li. Me si nou pe zis, toultan nou trouv pe fer, nou osi, kouma ariv sa bann mwa, nou osi, bann la koumans fer tapaz, nou osi nou koumans fer tapaz. Sa pa Lislam, sa. Hein? Boukou, boukou plas, papa, ou al dan mayet, kouma ariv zanaza, koste la. Ale, kalima shahadat. Kalima shahadat. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn kouma zanaza vini, bizin lir kalima shahadat? Kan inn ansegn sa? Kot sorti sa? Eski sorti depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sa? Eski sorti depi kot bann sahaba sa? Sa se bann dimoun inn invante sa. Alor, pa kouma ou trouv tou dimoun pe dir kalima shahadat, ou osi kalima shahadat. Alor, gete si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn pou fer sa. Si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dir, ale, kouma ou trap zanaza, kalima shahadat, ou osi ou kalima shahadat. Me kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre ou ki kan enn dimoun finn mor, oubien ou al vizit enn dimoun ki malad, sa moman la, ena bann anz ki prezan. Ki ena? Ena bann anz ki prezan. Alor, tou koze ki ou dir, bann anz dir amin. Alor, akoz sa, li sunna, kan ou al vizit enn malad, oubien ou al kot enn mayet, ou koz bann bon koze, sa, ou dimann bann dwa, o Allah pardonn li, o Allah gagn pitie pou li. Lerla bann anz la ki zot dir? Zot dir amin. Zot dir amin. Alor, atraver sa, sa dimoun ki mor la, li pou profite. Ou trap enn zanaza, ou dir, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah." Kisannla ki profite? Si, la pou profite, la ou pa pou profite la. Si ou pe fer bida, ou pa pou profite. Me selman, si enn dimoun li trap zanaza, li dir, "Ashhadu, mo donn temwagnaz, ki pena personn ki merit adorasion exsepte Allah. Mwa, mo pe donn temwagnaz." Me dimoun ki mor la, ki profite? Li profit kiksoz? Li pa profit nanye. Nanye pa profite. Kifer? Parski mwa, mo pe donn temwagnaz, ki pou profite li? Li pa pou profit, non? Nanye. Alor, savedir, li pa, savedir, pe profit li, savedir, lozikman osi, e li pa form parti mem dan sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, nou aprann, kan nou pou aprann, dousman, dousman, nou pou trouv bann, tou dimoun ki vinn lor later, tou dimoun ti vinn pa konn nanye sa. Tou dimoun, kan sorti depi dan vant so mama, li vinn kom ki? Kom enn jahil ki pa konn nanye. Allah subhanahu wa ta'ala, kan li finn koz konsernan insan, parmi bann kalite ki Allah subhanahu wa ta'ala dir ena dan insan, se li jahil. Ki ete? Jahil. Zordi, si ou enn dimoun, enn tel enn jahil, oubien mwa, mwa enn jahil, pe krwar pe maltret li, pa pe maltret twa la. Sa se nou lorizinn sa. Nou lorizinn ki ete? Nou jahil. Apre, dousman, dousman, nou koumans aprann, nou koumans aprann alif, ba, ta, ziska ki nou konn ki ete? Nou konn lir Koran, hein, nou koumans konn, be, fer bann lezot ibadat dousman, dousman. Savedir nou bizin kontign aprann, pli nou aprann, nou anlev ki ete? Nou anlev jahalat de nou. Be, dousman, dousman, nou aprann, ziska nou anlev jahalat de nou, me malgre ki kantite nou pou aprann, li pou res ki nou pa pou konn tou, nou pou ankor touzour jahil dan sertenn kiksoz. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so rol se enn muallim, se enn ki ansegne, e nou, nou rol se nou aprann, e li muyassira, li fasilit nou. Sa din ki li finn amenn ver nou, ki bizin fer senk fwa swalat par zour la. Fasil sa, pa difisil sa. Sa ti 50, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam par li, li finn gete. Anfin, li finn gagn konsey avek Mousa alayhi salam. Me selman, si li ti anvi, li dir, "Non, mwa, mo gagn 50, mo pran 50, mo pe desann." Ki ti pou arive? Zordi, konbien namaz nou bizin fer? Nou bizin fer 50 namaz. Nou ti pou bizin fer 50 namaz. Me, avek konsey de so frer, Mousa alayhi salam, ki li finn fer? Li retourn avek Allah subhanahu wa ta'ala, li dimann Allah pou diminie ziska sa finn vinn senk. Me get Allah subhanahu wa ta'ala. Nou fer senk, konbien li donn nou? Li donn nou 50. Li fini pare 50 pou done. Malgre ki li diminie le nonb, li kontign donn nou rekonpans de konbien? 50. Me ki kalite faver Allah subhanahu wa ta'ala pe fer lor nou? Li finn donn nou 10 pa lavans dan zis enn sel ibadat la, dan swalat. Sa, sak swalat ki nou pe fer, nou pe fer 50, sak zour swalat, savedir nou pe fer 50 swalat. Senk la, li pe kont 50 sa. Me ki kantite rekonpans Allah pe donn nou zis lor nou swalat? E koumsa, bann lezot ibadat, li ale, li ale mem. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li touzour rod fasilite pou nou. Alor, kouma mansione, ankor, raporte par Abu Mousa, li dir, kan Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam ti pe anvoy kikenn parmi bann sahaba pou fer ki travay, li ti pe dir li, donn labonn nouvel. Savedir, kan to al fer dawa, donn bann dimoun gete labonn nouvel. Akoz sa ki dan dawa, ou trouv bien souvan defwa, Nou dir bann dimoun, kan fer tel zafer, gagn tel rekonpans. Savedir kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn touzour ankouraz bann dimoun pou, parski kan zot fer sa, zot gagn. Pa pe zis anbet zot sa, hein. Pa pe anbet nou sa. Kan pe dir nou, par exanp, si nou fer tel aksion, nou gagn tel rekonpans avek Allah. Pa pe anbet nou sa. Me li vinn enn ankourazman. Mo dir ou, de sunnat Fajar, li pli meyer ki sa dunya la, sa lemond la, ek tou seki li kontenir. Se tou rises, tou bote, tou, nanye pa pou vo ki rekonpans ki ou pou gagne zour Qiyama pou sa de sunnat la. Alor, enn dimoun ki konn valer sa parol la, li fer zefor, li pa rat sunnat, li pa rat sunnat Fajar ditou, kifer? Parski toulezour ki li pe rat sunnat Fajar, li pe rat sa, kouma dir, sa dunya la net. Hein? La, mo dir, tou bann dimoun ki ena dan masjid, pa fer li selman, hein? Mo dir, si arive, mo dir, tou dimoun ki vinn dime vinn fer Fajar, vinn avan Fajar, fer de sunnat Fajar, mo donn li, par exanp, 1 milion roupi. Nou tou nou galoupe, nou pa vini la. Hein? Mo krwar ena dimoun res kanmem ziska Fajar. Bon, si mo donn zot 1 milion roupi, si zot fer de sunnat Fajar. Zot pou reste, ou reste? Mwa, mo ti pou reste, mwa. Mwa, mo ti pou reste. 2 milion roupi, me dan lemond la, ena zis 2 milion roupi. Dan lemond la, konbien ena? Konbien miliar ena? Boukou miliar ena. Sa de sunnat Fajar la, li vo plis ki tou sa miliar ki existe la, tou sa lor ki existe la, tou sa diaman ki existe la, tou sa bann rises ki existe la. Sa de sunnat la, sa. Mazine bann faraz la ki kantite valer. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ansegn so bann sahaba pou zot si kan zot al fer dawa, ankouraz bann dimoun. Me selman, dan dawa, nou pa kapav zis ankouraz dimoun, ankouraz dimoun, ankouraz dimoun, dan enn fason ki vedir li ena zis lespwar, finalman li pena lafreyer ditou. Alor, akoz samem ki ou trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parmi so bann lansegnman, lerla li ansegn ou, kan ou fer tel pese, ou gagn tel pinision. Ah, sa la, pinision sa. Lerla ou fer ou gagn lafreyer. Alor, lerla mem ki enn mizilman, li balanse ant sa de la. Li gagn lespwar lor bann rekonpans ki Allah finn mete, e li gagn lafreyer pou bann pinision ki Allah finn mete. Lerla li amenn enn lavi lor sa de balans la. Savedir, kouma ena ibadat, li gagn ankourazman pou fer, kouma ena pese, li imazinn bien, e non, pa kapav fer sa. Si mo fer sa, ena dife lanfer, ena tel, tel pinision pa gagn, les tonbe. Alor, li res la. Alor, sa se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so konsey avek bann sahaba, li dir zot, donn labonn nouvel, pa fer bann dimoun sove. Alor, kan to zwenn enn dimoun, to pe explik li Lislam, premie zour ki to zwenn avek limem. Enn dimoun, li pa konn nanye dan Lislam, li. Aster, li pe vinn aprann konsernan Lislam, premie zour ki li vini, li dir, "Wa, to kone, savedir to rant mizilman la. Ale, to fini leve 3 er dimatin, to koumans fer lapriyer ziska Fajar, sa lapriyer lanwit ena gran valer. Answit, la, to fer de sunnat Fajar. Kouma to fini fer de sunnat Fajar, to res dan masjid. Kan soley leve, to fer ankor de rakat." Tou sa ena dan lansegnman, hein, pa bizin pey la, tou ena mem la. Alor, to fer de, apre to kapav fer ankor de, to refer ankor de, to ale mem. Hein, e la, apre zawal, to refer ankor kat, apre to fer sunnat, apre to refer ankor kat. Premie zour ki li vini mem, ou fer enn long lalis namaz ar li. E tou seki ou pe dir li la, vre, pa vre? Tou vre mem la. Me eski koumsa ki ou ansegn dimoun, vedir din kan li fek vini? Oubien premie kout ki ou vini, to kone, pena boukou namaz fer. Ena konbien? Ou montre seki faraz la. Ena zis seki faraz. Savedir kan sa dimoun la, li fini gagn sa gou namaz la, kan li gagn gou namaz, kan li trouve, kan li rant dan namaz, li gagn enn trankilite, li koumans fer zwir so namaz. Lerla, dousman, dousman, li mem, par li mem, li pou trouve ena bann sunnat ki fer avan, ena bann sunnat ki fer apre. Li koumans gete, li koumans pratik sa bann sunnat la. Apre, lerla, dousman, dousman, si li trouv li kapav leve toule nwit, li fer enn tigit qiyam, li anvi fer lezot bann sunnat. Alor sa, li enn plis. Tou sa, li enn plis. Alor, nou bizin toultan, vedir, fer bann dimoun trouv, vedir, Lislam enn relizion leze. Pa non pli, premie zour, ou mete, ou ale mem, ou ale mem, non. Dousman, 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 dousman. Si dimoun la mem, li pe aswafe, li pe rod ankor, li ena kapasite pou fer, lerla ou ed li pou li kontign raprose avek Allah. E fasilit lesoz. Fer bann kiksoz vinn fasil. Si ena bann swa pou fer, e ki pena pese ladan, swazir seki pli fasil, e pa fer bann kiksoz parey difisil. Alor, tou sa se bann lansegnman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ninport kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena pou swazir ant de kiksoz, kouma mansione dan Sahih Bukhari, ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أمرين إلا أخذ أيسرهما. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ninport kan ti ena pou swazir ant de kiksoz, li toultan swazir seki pli fasil. Enn fwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li gagn lord avek Allah pou ki anpes bann sahaba manz laviann bourik. E bannla inn fini met sa dan zot marmit pe kwi. Revelasion finn desann ki bizin aret manz laviann bourik. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ordonn pou al kraz tou bann marmit ki ena laviann bourik ladan. Enn parmi bann sahaba, li dir, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, kraz sa bann marmit la, li dir, oubien nou lav li. Oubien, gete, oubien nou lav li. Savedir, dabor nou kraz li, kot nou pa, laviann la haram, nou zet li. Me nou marmit, nou kapav kontign servi. Li dir, oubien nou lav li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, lav li. Li dir, oubien zot lav li. Se pa kraz li, lav li, koumsa zot kapav kontign servi li. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan finn ena pou swazir ant de kiksoz, li toultan swazir seki pli fasil, ما لم يكن إثما. Osi lontan ki li pa enn dezobeisans. فإن كان إثما, me kan li enn pese, كان أبعد الناس منه. Li ti dimoun ki ti pli lwin avek pese. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dimoun ki pli lwin avek pese. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou montre kantite pese ena lor nou, parfwa, li pa'nn rod raprose avek Allah subhanahu wa ta'ala par bann gran, gran ibadat, zis par lapriyer, atansion, sa vinn obligatwar lor nou. Dan Ramadan, li'nn sorti pou fer qiyam. Premie zour, li'nn sorti, pa'nn inform bann dimoun, me bann sahaba inn trouv li. Alor, zot, nouvel la traverse, hein? Si zordi enn bef pe rant dan lavant, tou zanfan pe fini kone. E ki li pena okenn valer. Bann sahaba, kan trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe sorti, pe fer namaz an jamaat, ki ena gran valer. Sa nouvel la, gete, zot fer li ale. Alor, finalman, bannla inn vini premie zour, landime, bann ki pa ti absan. Zot atann ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam revini. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam resorti. Inn gagn enn jamaat pli gran. Trwaziem kout ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sorti, gagn enn jamaat pli gran ankor. La, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe trouv ki pli boukou dimoun pe sorti pou fer namaz ansam avek li pandan lanwit, li'nn per, atansion ki Allah Rabbul Alamin, li fer sa namaz la vinn obligatwar lor bann dimoun. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ariv katriem zour, bann sahaba inn vini, inn reini, li pa'nn sort. Avek lafreyer, mansione dan hadis, avek lafreyer, gete, atansion ki sa namaz la vinn faraz lor zot. Alor, ena bann dimoun ki pena konesans, zot dir, be Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer, apre li'nn arete. Savedir pa gagn drwa fer, pa gagn drwa fer namaz tarawi dan Ramzan. Bida sa. Sa se bann ki pena konesans. Sa se bann zahil, parski pena okenn alim ki finn dir ki namaz tarawi ki bida. Alor, kan Omar radiallahu anhu, dan so lepok, li trouv enn ti group dimoun pe fer namaz qiyam la, enn ti bout laba, enn ti bout laba. Li reflesi, li dir, be, si dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn aret fer namaz an jamaat, akoz ki fer? Li'nn per atansion a vinn faraz. Be, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fini mor, wahi inn fini koupe, okenn lalwa pa pou sanze. Li reordonn bann dimoun pou reini deryer de imam. Me lamem ki li ordonn bann sahaba pou ini deryer de imam, e zot inn fer namaz tarawi an jamaat. E sa inn kontigne ziska zordi. Me selman li bon ki nou atir zot latansion ki, kan Omar radiallahu anhu finn ordonn de imam pou diboute, li'nn ordonn pou fer zis wit rakat. Pena okenn plas ki Omar radiallahu anhu finn ordonn pou fer 20 rakat. Tou bann hadis, tou bann riwayat ki mansionn 20, tou feb. Tou gete, tou feb. Tou seki otantik, dan Bukhari, Aisha radiallahu anha dir wit. Dan Muwatta Imam Malik, Omar radiallahu anhu dir komie? Wit. Me selman, bann oulama, zot dir ki sunna fer wit, selman seki long. Sunna fer wit, seki long. Me li permisib, gete. Permisib fer plis ki Plis ki wit, parski fer, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, namaz ki nou fer dan lanwit, li konbien? Li depan, li depan. Si zot per, atansion ki Fajar ki rantre, alor fer witir enn rakat. Fer witir konbien? Enn rakat. Savedir li pe touzour ankouraz bann sahaba pou fer long, long namaz. Li pe touzour ankouraz bann sahaba pou fer long namaz. Donk, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zis pou zot gagn ti lide, letan fini traverse mem. Alor, dan enn fwa enn sahaba, kouma pe raporte, li dir, mo'nn debout deryer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li'nn koumans lir Souratul Fatiha. Kan li ariv lor 100em ayat, li dir, aster Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou al dan roukou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontigne. Li dir, kan ariv lor 200 ayat, li dir, aster Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou al dan roukou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontigne terminn Soura Baqara, li dir, kan li pou terminn Soura Baqara, li pou al dan roukou. Li fini Soura Baqara. Li rant dan Soura An-Nisa. Li fini Soura An-Nisa, li rant dan Soura Ali Imran. Kan li fini fer sa trwa long soura la, lerla li fer premie roukou. E dan hadis mansione ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so qiyam avek so roukou ti preske mem longer. Me sa enn rakat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam la, enn rakat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam la, sa pou nou, nou tarawi ki nou fer. Be, bann ki fer net la, la, konplet la, la. Nou bizin azout 10 zour, oubien 15, wi, 10 zour nou tarawi, li egal konbien? Enn rakat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa kalite namaz la ki ti pe fer li. Lerla, li ti pe met pli boukou lanfaz lor kote. Lor kalite, plis lerla kantite la osi, e sa se, pena mem letan ankor. Pa ti ena mem letan. Lerla mem ki bann oulama, zot dir, be, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li'nn fer otan, wi, me selman, so kalite sitan ti long, be parfwa, pankor terminn, kan pankor terminn le nonb mem, finn ariv ler Fajar, li fer enn sel witir, olie fer trwa, olie fer trwa witir. Olie fer trwa witir, li fer enn sel. Sitan, be, finn ariv ler Fajar. Alor, nou bizin met pli boukou lanfaz lor kote, lor kalite ki kantite. Alor, tousala se pou montre ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li'nn per, atansion, Allah fer enn lot kiksoz vinn faraz lor sa oumat la, me ki kantite pitie sa Rasoul la ti ena pou nou. Alor, an retour, nou osi, nou bizin montre nou, nou bizin montre nou bann ki nou rekonesan vizavi sa Rasoul ki li ti ena otan pitie pou nou, e nou fer maximum zefor, nou aprann konsernan so sunna, e nou pratik so sunna, e nou touzour, mo dire, fer zefor pou ki nou dimann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala pou ki li ed nou, hein, pou nou sanz bann erer ki nou kapav fer. Nou tou nou fer erer. Hein, zot panse ki ninport kisannla ki avan li al aprann, li ti deza konn tou. Me personn pa ti kone. Dousman, dousman, kan nou aprann, nou osi, nou kone, nou ti dan sertin bann erer. Apre, dousman, dousman, nou aprann. Nou koumans korize. Alor, pa pran li, kouma dir, be non, mo toultan mo'nn fer koumsa, be Allah subhanahu wa ta'ala pa pou aksepte sa de ou si toultan ou'nn fer seki pa bon, tan ki ou pa ti kone, Allah pardonn ou. Me si lakonesans pe propaze, ou'nn res dan pa kone, ki arive? Si enn dimoun, li pa ti kone, korek, pa finn ena konesans ki vinn ver li, korek, me si konesans pe done, ou pa interese, ou kontign pratik seki pa bon, lerla ki arive? Lerla, li pa pou korek ditou lezour di Qiyama. Wi, si pa ti kone, nou dir enn lexanp. Lontan, bann dimoun ki ti pe ansegne dan madrasa, be, zot gagn de trwa liv an ourdou, zot resi tradir, zot montre nou din. Si pa ti ena sa bann la, Allah inn servi zot, atraver zot, nou gagn kote, nou gagn Lislam. Malgre ki Lislam ki zot ti montre nou lontan, se enn Lislam ki pa 100% otantik. Me si pa ti ena sa osi, ki pa, nou pa ti mizilman, nou, zordi. Alor, petet, avek so bann mankman tou, Allah subhanahu wa ta'ala pou pardonn zot, pou met zot dan Jannat. Me nou, kan nou koumans kone ki, par exanp, tel kiksoz, lontan, tou, nou tou ki la, mo krwar kan nou ti al madrasa lontan, kouma rantre, bizin aprann niyat la. Bel traka. Hein, nawaytu an usalliya lillahi ta'ala, bel traka, enn tel zafer. Zis pou aprann sa mem, ti enn gran montagn, vreman, ti. Me malgre nou finn aprann tousala dan madrasa, apre kan nou aprann ki, non, be, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zame inn ansegn pou lir, gete, pou lir niyat. Niyat se enn kiksoz ki form parti dan ou leker sa. Zis be ou imazine ki ou pe fer de rakat, li sifi. Pena pou al dir, mo pe fer niyat pou mwa fer de lakaz, pou fer Allah plezir, tousa, pena pou dir sa. Sa, tousa bizin dan leker. Okontrer, nou ti pe dir nou labous san nou mem konpran. Alor, seki pli inportan, kan mo pe fer namaz la, mo kone ki namaz mo pe fer, namaz Fajar sa, de rakat, sa dan mo latet, mo pe fer de rakat namaz Fajar. Pa non pli mo vini Fajar, dan mo latet, mo fer kat rakat, non. Mo bizin pe pans ki mo pe fer de rakat namaz Fajar. E si ou pe fer sunnat, sunnat, si ou pe fer faraz, faraz. Sa, li bizin dan ou lespri. E ou bizin dan ou lespri ki ou pe fer sa pou fer plezir Allah. Sa mem tou. Sa mem tou, pena pou pronons nanye, pena pou aprann nanye. Alor, kan mo'nn aprann li toultan, mo'nn pratik li toultan, kan mo'nn aprann ki, non, sa Rasoulillah pa'nn fer, ki mo fer? Mo kontigne, non, be toultan, mo papa ti montre mwa sa, mo dada ti montre mwa, mo star ti montre mwa, oubien ki mo fer? Pena, e pena okenn prev, ki mo fer? Mo sanze. Mo koumans swiv sunna. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir, pa'nn montre. Alor sunna se, nou zis vini, nou fer Allahu, Allahu Akbar, sa mem tou. Alor dousman, dousman, parey, sa tou kiksoz ki nou aprann, nou koumans sanze, nou resanti ki sak aksion ki nou fer, nou pe swiv sa, non? Nou pe swiv Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Se sa linportans aprann konsernan nou din, lerla ou pou trouv ki ou pou santi ou boukou pli pros avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sak aksion ki ou fer, ou pou santi koumadir Rasoul la. Malgre ki li pa la, me ou pou resanti ki li la, koumsi, vedir, ou pe pratik seki li pe dir ou, ou pe fer seki li pe dir ou, lerla ou pou trouve ki kantite ou pou pros avek Allah subhanahu wa ta'ala, an mem tan ki Allah subhanahu wa ta'ala, li ogmant nou lamour pou Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, e li ed nou pou nou vinn pli serye dan nou sunna, e li pardonn nou pou bann mankman ki ena. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.